Orang kaya itu privilege-nya ada dua. Satu, duit modal. Dua, dia mendapatkan kesempatan untuk mencoba berkali-kali. Tapi bagi orang miskin nih, satu kegagalan tuh sangat luar biasa, Pak. Ya, Karena dia belum tentu bisa nyoba lagi loh. Ya. Kegagalan bagi orang kaya itu hal biasa. Kegagalan bagi orang miskin itu tidak bisa diterima. Karena kalau dia gagal, dia belum tentu punya chance untuk mengulang kesempatan itu lagi. Jadi bagi orang semakin finansialnya buruk, semakin dia nggak boleh gagal. Nah, tapi kan sulit kalau belum dicoba. Maksudnya kan dia belum tahu ini berhasil atau enggak kan? Makanya itulah kenapa orang miskin rata-rata sulit kan untuk naik level. Karena ketakutan itu, sekali dia mencoba resiko besar, high risk dia tanpa perhitungan, dia bisa gagal. Makanya